simu governu konstitusionál ne'ebé lidera husi Komandante em Xefe Kay Rala Xanana Gusmão, esforsu maka'as hodi dudu dezenvolvimentu iha rai doben Timor-Leste bele hakat ba oin nafatin. Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão fó konfiansa ba membru do governu sira ho responsabilidade tuir ida-idak nia misaun no vizaun hodi implementa programa ne'ebé trasa ona iha planu anuál governasaun ida-ne'e. Sekretáriu do Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, ne'ebé hetan konfiansa hodi asume kargu ida-ne'e, esplika katak iha área komunikasaun sosiál iha programa 18 ne'ebé sei implementa durante tinan 5 nia laran. Tuirmai governante ne'e haktuir. Nonu governu konstitusionál, dezde hahú governasaun, nia planu tinan 5 nian ba área komunikasaun sosiál, governu define no hatuur iha programa 18. Iha tinan 2 nia laran, husi programa 18 ne'e, nonu governu hala'o faze por faze. I iha programas balun ke oitavu governu hahú, i governu ida-ne'e kontinua. Iha nonu governu konstitusionál nian, programa ne'ebé durante tinan 2 ne'e hala'o maka ho objetivu atu oinsá bele disemina asaun governativa. Ita hotu hatene, ita-nia Konstituisaun da Repúblika garante iha artigu 40, 41, hanesan mandatu konstitusionál, maka nonu governu iha nia programa tinan 5 iha área komunikasaun sosiál, maka atu garante nafatin liberdade de imprensa ou liberdade de espresaun. Atu nune'e mós sidadaun hotu-hotu iha direitu atu asesu ba informasaun ho livre, sein sensura. Atu detallu liután kona-ba espesífiku programa, mai ita bá rona direta Sekretáriu do Estadu Komunikasaun Sosiál esplika. Ida maka apoia no reforsa Ajénsia Notisioza Tatoli hanesan institutu públiku ida. I durante tinan 2 nia laran, governu dezenvolve Tatoli atu sai nafatin kanál ofisiál Estadu nian iha diseminasaun informasaun ba iha públiku, ho nia programa oioin ne'ebé nia hala'o. Segundu, governu apoia no reforsa Konsellu de Imprensa. Tanba ita hotu hatene Konsellu de Imprensa órgaun independente Estadu nian, ne'ebé hanesan órgaun reguladór iha setór komunikasaun sosiál. Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál kria programas, servisu hamutuk ho média konvensionál no privadu konvensionál, ho plataforma dijitál online sira. Hanesan programa Governu Rona, programa Haree Rasik. Programa ida fali Media Press. Media Press ne'e nia kontestu fulan ida dala ida i iha 2025 ami halo mós fulan dala rua. Governu halo, uza kanál ne'ebé iha liuhusi programa Media Press. Ne'e hanesan halibur enkontru sorumutu membru governu ida ho jornalista sira, liuliu ba iha nivel dirijente sira hanesan xefe redasaun, diretór informasaun, editór seniór, ne'e tama iha iha programa ida-ne'e. Depois programa governu nian ida maka oinsá atu disemina informasaun ba iha áreas rurais. Entaun, halo akordu ho jornál imprensa, jornál lima iha Timor, hanesan Timor Post, Independente, Dili Post, STL, Diário Nacional, sira loron-loron distribui jornál sira-nian ba iha munisípiu, depois munisípiu bele fahe liu postu administrativu, atu be públiku sira bele akompaña informasaun. Programa ida fali maka ne'ebé mós uluk hahú tiha ona husi oitavu governu, maka uluk ita bolu programa Naroman ba Suku. Entaun, nonu governu muda naran ba fali Sentru Informasaun Suku. Objetivu nonu governu nian atu nafatin reforsa Sentru Informasaun Suku, uluk Naroman ba Suku ne'e, atu nia sai duni sentru informasaun iha suku laran, ne'ebé ne'ebá iha televizaun, ne'ebá iha rádiu, ne'ebá iha internet, ne'ebá iha jornál, bele iha mós hanesan internet para depois be estudante sira bele loraik-loraik bele bá hetan matéria liuhusi internet ne'ebé iha. Era informasaun oras ne'e, prosesu era dijitál ne'ebé la'o daudaun, ita moris ona era informasaun, era dijitál, entaun presiza informasaun ne'e labele iha de'it kapitál, sidade, iha munisípiu ka iha kapitál sentrál, maibé mós tenke to'o iha área rurál. Tanba ne'e mak Sentru Informasaun Suku nafatin sai atensaun husi nonu governu. Programa ida fali mós, governu kontinua atu nafatin apoia RTTL, empreza públika, ne'ebé hanesan mós kanál ofisiál Estadu nian, liuliu iha oinsá bele eleva infraestruturas dijitál RTTL nian, no mós ho ekipamentus ne'ebé modernu, sofistikadu. Entaun, nonu governu mai kontinua i oras ne'e daudaun RTTL iha ona estúdiu multifunsaun ida ho andár tolu, i oras ne'e daudaun uza, i husi apoiu husi governu Japaun, kuaze 6 milhões, i oras ne'e daudaun prosesu hela konstrusaun edifísiu foun ba RTTL ho andár haat. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Lorode Ximenes, esforsu maka'as hodi fó atensaun ba kapasita jornalista sira-nian liuhusi planu anuál ne'ebé trasa ona hodi harii Institutu Nasionál Formasaun Jornalista. Hanoin hela iha nonu governu atu mós haree iha posibilidade atu bele kria institutu formasaun ba jornalista sira, tanba ita hotu hatene, jornalista sira nia formasaun iha faze oioin, sentru informasaun, sentru formasaun ida ba tékniku audiovizuál ne'ebé iha ne'e, uluk naran SEFTEC, agora naran Diresaun Nasionál Formasaun Téknika iha governu nian, bele sai hanesan Institutu Nasionál Formasaun ba Jornalista. Programa nonu governu nian ida maka oinsá bele fó formasaun ba iha media officer sira, atu sira bele mós bele hatene halo komunikadu de imprensa, sira mós bele halo dokumentáriu ne'ebé liñas mestrais ida-idak nian, hodi nune'e bele fó informasaun ba públiku, ministériu ida-idak nian. Nonu governu mós iha nia programa oinsá mak halo kooperasaun ho nasaun-nasaun sira ne'ebé avansadu iha mundu jornalizmu, iha mundu audiovizuál, i hanesan Austrália ho ABC, Portugal ho RTP, Indonézia ho TVRI, ho Kompas TV, ho Antara. Tantu ida-ne'e kooperasaun balun halo tiha ona, balun iha hela prosesu negosiasaun. Oinsá halo kooperasaun ho nasaun-nasaun dezenvolvidu sira iha área komunikasaun sosiál. Programa ida ne'ebé governu mós servisu hamutuk ho Konsellu Imprensa kona-ba formasaun, formasaun ba jornalista sira. I nonu governu hakarak halo formasaun ba oin hamutuk ho Konsellu Imprensa, oinsá mak bele halo formasaun ho karáter investigativu. Tanba dala barak jornalista sira koleta notísia, depois às vezes la halo análize, la investiga, dala barak informasaun sira-ne'e sai ba liuhusi meius komunikasaun sosiál sira, dala barak mosu mós dúvida ba iha públiku. Tanba ne'e kualidade informasaun presiza halo investigasaun, buka dadus, faktus ne'ebé loos, molok atu fó sai. Liuhusi kooperasaun ho Institutu Camões, liuhusi Sentru Formasaun ba Jornalista ne'ebé hanaran CLJ, ne'e tinan-tinan halo hela formasaun lian portugés. Atu reforsa programa hirak-ne'e la'o ho di'ak, tenke iha lei komunikasaun sosiál ida ne'ebé forte, hodi bele garante nia ezisténsia iha komunidade nia leet. Haree fila fali lejizlasaun ne'ebé iha relasaun ho lejizlasaun ba komunikasaun sosiál. Ita hotu hatene, iha 2014, distintus deputadus sira iha momentu ne'ebá aprova tiha lei komunikasaun sosiál, i tanba to'o ona iha 11 anos. Entaun, lei komunikasaun sosiál ne'e presiza atualiza. Tanba ne'e mak oras ne'e daudaun Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ho Konsellu Imprensa halo ona revizaun ba lei komunikasaun sosiál i hotu ona. Hein de'it agora atu halo diskusaun ho órgauns komunikasaun sosiál sira, ho sosiedade sivíl, ho jornalista seniór sira atu bele haree, hodi nune'e bele lori ba Konsellu Ministru ba halo apresiasaun i depois sei lori ba iha Parlamentu Nasionál atu aprova i lori ba Señór Prezidente da Repúblika atu promulga hanesan lei komunikasaun ne'ebé ita halo revizaun. Atu habelar informasaun ne'ebé loos no kredivel ba komunidade sira iha área remotas hotu, Sekretáriu de Estadu Komunikasaun Sosiál esforsu hodi haforsa liután rádiu komunidade sira ne'ebé estabelese ona, no balun ne'ebé foin harii hamutuk estasaun rádiu 19 ne'ebé kobre Timor laran tomak. Nonu governu mós dezenvolve, hametin, haforte liután rádiu komunidade. Ita agora iha rádiu komunidade 19, i nonu governu iha tinan ida-ne'e kria tan rádiu komunidade foun rua, ida Laclubar, ne'ebé foin daudaun inaugura tiha ona, rádiu komunidade Laclubar lian IDT, i tempu badak ita sei inaugura tan, lansa tan Rádiu Fronteira Balibó. Ne'ebé agora iha hela prosesu formasaun ba jestór sira, ho preparasaun ba ekipamentus ne'ebé besik atu hotu ona i tuir planu fulan Outubru ne'ebé monu ba iha Loron Nasionál Liberdade de Imprensa Nasionál, ita sei lansa Rádiu Komunidade Balibó. Sira hanaran Rádiu Komunidade Fronteira. Objetivu husi SEKOMS hodi kria kanál komunikasaun hirak-ne'e hodi bele pasa informasaun ba komunidade sira kona-ba governu nia servisu, dezafiu no vantajen ne'ebé enfrenta, nune'e mós lamentasoens husi komunidade sira kona-ba dezenvolvimentu iha sira-nia suku. Primeiru, atu bele hato'o informasaun saida mak governu halo tiha ona, difikuldade saida mak governu hetan, obstákulu saida, i informasaun sira-ne'e mós bele dehan interativu. Populasaun mós bele hato'o sira-nia lamentasaun, preokupasaun mai Estadu, mai governu. Liuhusi saida, liuhusi média. Makanya ha'u sempre hatete média ne'e ponte entre Estadu, entre governu ho komunidade. Agora, ita hotu hatene katak oras ne'e daudaun avansu dijitál ne'e halo com que la'ós de'it ona jornalista mak sai produtór ba informasaun. Oras ne'e ema ne'ebé iha telefone Android, nia rasik bele halo, nia prodús informasaun. Maibé dala barak sira ne'ebé prodús rasik informasaun ne'e, informasaun ne'ebé dala barak bazeia de'it ba isu, bazeia de'it ba rumores. Entaun, kuandu bazeia ba isu ho bazeia ba rumores, dala barak mosu mós hanesan dezentendimentu iha sosiedade. Por ezemplu, dala barak iha média sosiál, iha ID falsus, ne'e. Entaun, informasaun falsus barak ne'ebé iha. Tanba ne'e mak nonu governu kria plataforma, ami bolu plataforma diseminasaun informasaun integradu, SDI. SDI ne'e atu bele informasaun sira ne'ebé iha, ne'ebé prodús, ita-nia ita fó sai husi janela únika. Iha mós programa nonu governu ida maka Página do Governo. Página do Governo ne'e mós forma ida atu kompleta programa sira seluk ne'e, atu bele disemina informasaun ne'ebé liuliu kona-ba informasaun ne'e iha ne'ebé iha relasaun ho moris loroloron komunidade nian. Aleinde fasilita informasaun ba komunidade sira, meius ida-ne'e mós hodi muda mentalidade no atitude ema nian atu bele partisipa di'ak liu iha dezenvolvimentu país ida-ne'e. Rezultadu husi nonu governu liuhusi área komunikasaun sosiál, maka oinsá ita bele sente transformasaun mentalidade, transformasaun atitude sidadaun nian atu bele partisipa iha dezenvolvimentu. Ida-ne'e maka rezultadu susesu ne'ebé parte área komunikasaun sosiál bele hetan. Maibé rezultadu husi diseminasaun informasaun ne'e ita haree husi to'o bainhira, ou to'o iha ne'ebé ona, ita-nia sidadaun sira muda sira-nia atitude, muda sira-nia hanoin, sira-nia mentalidade atu bele hola parte iha dezenvolvimentu nasionál. Diretór Jerál Komunikasaun Sosiál, Florindo da Costa, esplika kona-ba kargu ne'ebé nia simu ho nia responsabilidade. Servisu Diretór Jerál ne'e servisu tékniku. I ha'u integra ha'u-nia an, i to'o agora ha'u iha ona koñesimentu barak uitoan ne'ebé bele lori ha'u bele halo servisu ne'e ho di'ak. I foufoun ha'u mai Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál ne'e administrativamente, i balu sei tutela hela ba iha Prezidénsia do Konsellu Ministrus, liuliu hanesan finansas no aprovizionamentu. Ne'ebé tanba komesa ita forma fali, hamosu tan diresaun rua foun, Administrasaun Finansas, Diresaun Nasionál Administrasaun Finansas, ho Diresaun Nasionál Aprovizionamentu Lojístika, i ita independénsia ona. Ita jere ita-nia osan rasik, ita halo kaer mós aprovizionamentu ba ita-nia projetu sira ne'ebé ha'u kuidadu tebetebes, i ha'u fó atensaun mós tebetebes ba servisu tékniku hotu, atu responde ba ezijénsia sira mai husi ita-nia Sua Exelénsia Sekretáriu Estadu, atu asegura katak servisu sira la'o ho di'ak, ho responsabilidade, ho atempadamente. Halo kontrolu másimu ba diresaun ida-idak atu servisu sira la'o tuir nia dalan, la'o tuir orden, la'o tuir tempu. Ha'u aproveita ha'u-nia esperiénsia ne'ebé uluk iha, ha'u aplika dixiplina iha diresaun jerál SEKOMS ne'e atu tau buat hotu-hotu la'o tuir nia dalan. Agora todan aumenta tan responsabilidade tanba ita jere rasik ita-nia osan, i ita tenke kuidadu tebes haree ezekusaun ne'e la'o di'ak. Ha'u evita buat sira hanesan konflitu interese iha servisu de aprovizionamentu sira. Reuniaun mensál ne'e ita halo atualizasaun ba servisu, hodi ita haree lakuna sira ne'ebé eziste, ita lori hadi'a. Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál iha diresaun lima hanesan Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun, DNDI, Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Média, DNDM, Diresaun Administrasaun i Finansas, Aprovizionamentu no Lojístika, no Diresaun Nasionál Formasaun Tékniku Komunikasaun. Ita hahú ho Diresaun Nasionál Administrasaun i Finansas. Diretór Nasionál Administrasaun i Finansas, Adriano Monteiro, esplika kona-ba knaar ne'ebé nia simu, dezafiu no atinjimentu. Durante asume knaar hanesan Diretór Nasionál Administrasaun no Finansas, iha Fevereiru 2025, diresaun ne'e iha nia departamentu hamutuk tolu, maka departamentu ida Administrasaun Finansas no Ezekusaun, departamentu ida tan maka Departamentu Planeamentu no Rekursu Umanu, i departamentu ida tan maka Teknolojia no Informátika, ka ema dehan IT. Janeiru ne'e ita-nia diploma ministeriál ne'e aprova tarde, maibé iha em termos de ezekusaun ne'e persentajen ita kumpre nafatin, persentajen sira ne'ebé maka iha sistema nian dalan ba futuru katak iha trimestre ida, pelumenus ita bele atinje to'o 25%. Ita kumpre ida-ne'e. No mós to'o ohin, atu ita atu remata segundu trimestre nian, ita-nia persentajen de orsamentu ezekusaun ne'e, ita konsege atinje ona 47% ba iha trimestre ida segundu nian. Mezmu iha difikuldade ne'e barak, maibé ita tenta jere servisu sira-ne'e atu la'o duni tuir duni regra ne'ebé maka estabelese ona. Tanba finansas ne'e maioria ita servisu sistema. Entaun, hakarak ka lakohi, funsionáriu sira ne'ebé maka ita fahe tarefa sira-ne'e, sira-nia servisu tenke fokus ba be sistema ne'e. Buat ida ne'ebé maka problema liu ne'e maka, pelumenus ami tenke koñese lei sira ezekusaun ninian. Ida-ne'e maka hanesan to'o agora, kolega barak maka hanesan lei sira-ne'e maioria ho portugés. Entaun ita tenta tenke estuda duni portugés, atu nune'e bele ajuda ita atu komprende, ezekuta programa no atividade sira ne'ebé mak ita iha. Dala ruma kuandu lei sira-ne'e mak ami presiza koordena ho ita-nia parte legál nian. Ita-nia parte legál sira mós, ha'u sente kontente tebes ho Sua Exelénsia ninia iha mandatu ida-ne'e ne'e, kuaze kolega sira husi parte legál nian, no mós parte planeamentu nian, sira suporta tebes ita. Mezmu ita hanesan ohin difikuldade barak maibé ita konsege halo ezekusaun ida ke di'ak tuir duni lei ezekusaun nia hakarak. Ba finansas rasik, no mós ba diresaun seluk ne'ebé maka ninia prosesu ezekusaun mai iha finansas. Primeiru maka ita tenta atu saida, la'o tuir lei ezekusaun ne'ebé maka kada tinan be Ministériu Finansas aprova. Iha parte seluk, Diresaun Nasionál Formasaun Tékniku i Komunikasaun nia tarjetu foka liu ba kapasitasaun, formasaun média iha ministériu ida-idak. Diretór Nasionál Formasaun Tékniku i Komunikasaun, Júlio Lopes, esplika detallu kona-ba objetivu formasaun ho nia dezafiu no vantajen. Diresaun ida-ne'e uluk ho naran SEPTEC, SEPTEC rasik harii iha tinan 2002, liuhusi Banku Mundiál, iha momentu ne'ebá, ho naran Government Information Officer, liuhusi Banku Mundiál. Iha tinan 2004, Banku Mundiál entrega ba iha governu, hodi hala'o kapasitasaun rekursus umanus ba ita-nia maluk timoroan sira. Sentru ida-ne'e aumenta tan programa formasaun, kuaze unidade hamutuk ualu. Iha tinan, ita mós hala'o kapasitasaun rekursus umanus, kada tinan-tinan, ita halo iha nivel nasionál, no mós iha nivel munisípiu. Ita halo iha nivel nasionál, importante liu, liuliu ba iha sira ne'ebé mak iha setór públiku, liga ho liña ministeriál sira, para fó sira oportunidade, ba sira para atu tuir kapasita sira-nia an, liuliu ba iha área protokolu, no mós iha área multimédia. Ne'ebé iha diresaun ida-ne'e, foin daudauk iha tinan 2025, sentru ida-ne'e sai hanesan diresaun ida ba iha kapasitasaun rekursus umanus iha Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál nia okos. Ita hala'o formasaun ba iha nivel nasionál no mós nivel munisipál, ita konsege prodús formadu sira ne'ebé mak akreditadu ho sertifikadu, kuaze hamutuk 383 pessoas ne'ebé mak ita prodús iha tinan kotuk. Maibé ba tinan ida-ne'e ita kontinua nafatin, kada vez to'o iha 300 resin hanesan ne'e ita sei atribui sertifikadu iha Dezembru oin mai. Iha nivel munisípiu, iha tinan kotuk, kuaze sira hamutuk 157 orang ne'ebé mak atribui sertifikadu, maibé iha Dezembru laran, sira hotu-hotu nivel nasionál no mós nivel munisipál, sira, ita fahe sertifikadu dala ida. Maibé ba tinan ida-ne'e ami-nia planu, munisípiu ita kuandu halo formasaun hotu, ita entrega kedan sertifikadu sira ba ita-nia formadu sira iha nivel nasionál, ita nivel munisipál, iha nivel nasionál, ita kontinua nafatin entrega sertifikadu sira iha Dezembru ida-ne'e laran. Ita iha unidade formasaun hamutuk ualu, maibé unidade ida ne'ebé mak toma konta husi CLJ, língua portugés, ne'ebé mak liuhusi Institutu Camões, koopera ho diresaun ida-ne'e, kapasita mós lian portugés ba ita-nia joven timoroan sira, liuliu ba foka liu ba iha jornalizmu nian. Iha unidade hitu ne'ebé mak toma konta husi xefe departamentu formasaun, ita iha unidade hitu mak unidade komunikasaun relasaun públika, ho protokolu, unidade multimédia, unidade hakerek empreza, unidade rádiu, unidade televizaun, no mós unidade Tetun, no mós ikus liu mak unidade jestaun krize. Ita-nia sentru ida-ne'e, diresaun ida-ne'e, hala'o kapasitasaun rekursus umanus, foka liu ba iha funsionáriu públiku sira, liuliu funsionáriu sira ne'ebé mak servisu iha liña ministeriál sira, no mós instituisaun sira ne'ebé mak servisu relevante ho Estadu ida-ne'e. Ita mós la taka dalan ba ita-nia alin sira ne'ebé mak remata ona estudu sira iha universidade, no mós iha ensinu sekundáriu, sira mós fó, ita fó oportunidade ba sira para kapasita sira-nia an, wainhira kuandu sira apply ba vaga ruma ne'ebé mak iha, sira iha ona buka ida ba sira para atu kapasita sira-nia an, para sira bele hetan servisu ruma ba sira-nia an rasik. Ne'ebé maka oras ne'e daudaun ita iha funsionáriu permanente hamutuk na'in 15, no kontratadu hamutuk 33 pessoas. Ne'ebé ita totál hamutuk sekitar 50 resin hanesan ne'e funsionáriu iha diresaun ida-ne'e rasik. Importante liu, ninia objetivu loloos formasaun hirak ne'e, sira bele aplika iha sira-nia servisu fatin, no mós iha komunidade sira, wainhira hetan fiar husi sira-nia superiór sira, atu tun diretamente iha komunidade sira-nia leet, sira bele servisu la tuir regras ne'ebé mak sira hetan ona husi formasaun husi diresaun ida-ne'e. Tuirmai, ita ba Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Média. Atu hatene kona-ba diresaun ida-ne'e nia programa, mai ita bá rona Diretór Nasionál Dezenvolvimentu Média, Manuel de Fátima nia esplikasaun. Diresaun ida-ne'e, iha oitavu governu eziste ona naran Diresaun Nasionál Promosaun Média Lokál. I iha nonu governu mai, iha fali mudansa, iha lei orgánika, iha halo mudansa uitoan, muda fali naran ba Diresaun Nasionál Dezenvolvimentu Média. Entaun iha diferensa ida ne'ebé mak iha, katak uluk ita haree ba média lokál de'it, mas ho nonu governu prezensa, diresaun ida-ne'e la haree de'it ona ba rádiu komunitáriu sira, maibé haree mós ba média sira ne'ebé mak eziste iha ita-nia territóriu Timor laran tomak. Barak liu sei haree liu ba manutensaun ba ekipamentu rádiu komunidade sira, formasaun ba jornalista rádiu komunidade sira, hodi garantia nafatin servisu fornesimentu informasaun iha área rurais sira. Ho maneira ida katak iha ita iha, liuhusi diresaun ida-ne'e iha mós rádiu ida naran Rádiu Metro FM, i halo mós liña koordenasaun servisu hamutuk ho liña ministeriál sira, ajénsia internasionál sira, ne'ebé mak ko'alia foka liu ba moris komunidade iha área rurais nian. Entaun, ita halo servisu hamutuk ho sira, ho liña ministeriál sira, ho ajénsia internasionál sira-ne'e, depois ita hodi mai iha Metro FM, ita halo transmisaun direta iha ne'e, inklui halo mós gravasaun i ita kontinua informasaun ne'e transmite liuhusi WA, Facebook, ita kanaliza informasaun sira-ne'e ba iha rádiu komunidade sira hodi kontinua fó sai informasaun ba komunidade sira iha área rurais. Iha nonu governu nia prezensa, funsionáriu iha ita-nia diresaun aumenta ba funsionáriu kazuais sira ne'ebé mak iha ho prezensa 45, entaun aumenta sa'e ba 75. Hanesan ita hotu hatene katak lansamentu rádiu Laclubar foin daudauk, entaun montante, kuantidade rádiu komunidade hamutuk iha 20 rádiu komunidade. I planu ba oin iha bulan Outubru, Setembru mai ita sei halo tan lansamentu ba rádiu komunidade Balibo. Servisu ne'ebé mak rutinamente diresaun ne'e halo mak atu garantia funsionamentu rádiu komunidade mak servisu tékniku. Ne'e mak halo manutensaun ba ekipamentu hanesan transmisaun, estúdiu nian, antena nian, ne'e responsabilidade másimu ba diresaun ida-ne'e mak hodi halo. Para oinsá rádiu komunidade sira bele garantia nafatin sira-nia funsionamentu, hodi fornese informasaun ba área rurais sira. Agradese ba iha prezensa nonu governu nian tanba konsege ona ita, iha tinan kotuk ba ita konsege ona kompra ekipamentu transmisaun ba rádiu sia. Rádiu sia inklui, ita bele dehan rádiu 11, inklui rádiu Laclubar ho rádiu Balibo. Entaun, ho prezensa ekipamentu sira-ne'e, garantia ona funsionamentu ba funsiona ba oin. Mas la signifika katak ba problema hotu rezolve ona, mas iha tan mós rádiu sira ne'ebé mak seidauk tama iha lista ba kompra ekipamentu iha tinan kotuk nian, agora hasoru hela problema, maka hanesan rádiu Baucau, sira tinan kotuk sira la hetan, Likisá, tinan kotuk sira la hetan, Bucoli sira la hetan. Sira rádiu lubuk ida, konta de'it metade husi ne'e ita rezolve, i metade husi ne'e ita husik hela, i sira-nia esperansa katak iha tinan ida-ne'e ita bele rezolve. Mas ita sei haree fali ba ho ita-nia orsamentu ba tinan ida-ne'e nian. Ho tan prezensa nonu governu nian agora book ona mós ba dijitalizasaun. Ho prezensa asesór IT sira-nian ne'ebé mak iha agora suporta ona diresaun para oinsá atu halo servisu hamutuk ho eskola sira para atu kria plataforma dijitál i dehan ba, bolu dehan jornál parede dijitál. I ita hahú ona ho lansamentu iha rádiu eskola IT, Hahú ona primeiru ne'ebá, i tuir fali mai iha atividade ba segundu trimestre nian ita lansa ona mós eskola jornál parede, eskola lima iha Lospalos. Sei iha tan liña koordenasaun servisu ho Ministériu Edukasaun para oinsá atu alarga tan website ne'e ba rádiu komunidade sira seluk. Diresaun Nasionál Aprovizionamentu i Lojístika hanesan diresaun foun ne'ebé foin harii hodi fó atendimentu di'ak liután no suporta ba programa SECOMS nian. Serapia Natalia Reis Amaral hanesan feto ida ne'ebé hetan konfiansa husi Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál hodi lidera Diresaun Nasionál Aprovizionamentu i Lojístika. Hanesan Diresaun Nasionál Aprovizionamentu no Lojístika. Diresaun nia servisu mak hanesan prepara no hala'o prosesu aprovizionamentu bazeia ba planu husi diresaun sira ne'ebé mak eziste iha SECOMS, no mós hala'o ba servisu operasionál SECOMS nian. Hala'o prosesu aprovizionamentu relasiona ho pagamentu ba kompañia sira ne'ebé mak iha kontratu servisu ho SECOMS kona-ba nesesidade operasionál SECOMS, i ikusliu atende no responde ba nesesidade servisu operasionál SECOMS nian. Durante ne'e diresaun enfrenta, depois de estabelese diresaun ne'e mak hanesan menus ekipamentus. Tanba iha ne'e funsionáriu balu mak menus ekipamentus hodi hala'o sira-nia servisu loroloron. Maibé husi ami-nia parte mós esforsu oinsá para atu buka meius hetan ajuda husi ministériu balu para hodi bele apoiu ekipamentu sira para hodi fasilita servisu sira iha Diresaun Aprovizionamentu no Lojístika nian. Kona-ba kestaun transporte, iha husi Diresaun Nasionál Aprovizionamentu Lojístika, ami iha meius ida oinsá para ami jere. Agora daudaun ne'e diresaun ida-idak ho ida-idak ninia transporte. Karik iha difikuldade ruma iha be-ne'e, ami mós buka meius oinsá para atu atende fila fali difikuldade ne'ebé mak iha. Hanesan agora daudaun ne'ebé mak iha, ami husu apoiu mós transporte husi Patrimóniu Estadu. Buat servisu ne'e nunka mais tenke hotu-hotu la'o di'ak tuir ne'ebé mak ita-nia espetasaun ka lae. Dala barak ita mós tenke enfrenta situasaun, maibé ho difikuldade ne'ebé mak ami enfrenta, la sentidu katak ami atu husik hela, maibé ami tuur hamutuk oinsá buka solusaun para atu responde difikuldade sira ne'ebé mak ami enfrenta. Liuliu diresaun enfrenta. Agora daudaun Diresaun Nasionál Aprovizionamentu Lojístika ho ninia pesoál ne'ebé mak iha sufisiente tebes. Totál hamutuk 21 pesoál, kompostu husi funsionáriu públiku ema na'in-neen, kontratadu ema 15. Tinan ida-ne'e ami mós halo ona planu orsamentu, ami iha planu para atu aloka orsamentu hodi sosa ekipamentus para hodi bele responde ba dezafiu ne'ebé mak diresaun enfrenta. Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun, DNDI, hanesan diresaun ida ne'ebé nia atendimentu direta ba atividade Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál nian. Tanba ne'e, presiza lideransa ne'ebé iha kapasidade, iha jestaun di'ak, mentalidade di'ak, no kalma hodi jere diresaun DNDI. Haree ba razaun hirak ne'ebé mensiona iha leten, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, deside hodi fó konfiansa tomak ba Guida dos Santos, sai hanesan Diretora Nasionál Diseminasaun Informasaun. Tuirmai, Guida dos Santos esplika. Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun, baze ba Dekretu-Lei númeru 5/2025, diresaun ne'e integradu ba iha Diretór Jerál Komunikasaun Sosiál, ho nia responsabilidade mak hanesan responsavel ba komunikasaun institusionál governu nian, atu nune'e garante asesu públiku ba iha informasaun kona-ba asaun governu nian. Diresaun iha departamentu rua, ida Departamentu Diseminasaun Informasaun, rua Departamentu Produsaun Audiovizuál. Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun ho nia funsionáriu hamutuk 48, kompostu husi 16 funsionáriu públiku no 32 funsionáriu kazuais. Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun mós iha nia programa rua, mak hanesan ida, Programa Dezenvolvimentu Setór Komunikasaun Sosiál, ho nia atividade maka ida apoiu ba Asosiasaun Jornalista, rua Sentru Informasaun Suku. Apoiu ba Asosiasaun Jornalista, iha tinan ida-ne'e Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál nafatin fó apoiu ba Asosiasaun Jornalista sira hanesan AJTL, TLPU, ARKTL, no mós UPJTL. Ho nia objetivu maka atu promove liberdade espresaun no liberdade imprensa iha rai-laran. Rua, programa dezenvolvimentu komunikasaun institusionál governu nian, nia atividade maka ida sistema SDI, Sistema Diseminasaun Informasaun Integradu, ho nia objetivu maka atu asegura komunikasaun institusionál ne'ebé mak responsivu ho efisiente, hodi fasilita interasaun ho departamentu ministeriál no entidade sira komunikasaun sosiál nian husi instituisaun governu. Nune'e SEKOM liuhusi Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun koordena no kolabora servisu hamutuk ho Departamentu Teknolojia Komunikasaun TIC IP, hodi dezeña ona plataforma online hodi fasilita ita-nia media ofisiál sira, husi liña ministériu no media sira liuhusi divulgasaun informasaun ba públiku. Programa Governu Rona, atividade ida-ne'e nu'udar inisiativa ida ne'ebé Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál trasa ona iha ninia planu asaun hanesan espasu ida ba membru governu sira hodi partisipa rona preokupasaun públiku nian, nune'e SEKOM servisu hamutuk ho meius komunikasaun sosiál estatál no meius komunikasaun sosiál privadu sira no plataforma sira online nian, hodi bele fó espasu ba governante sira liuhusi espasu media nian, hodi divulga informasaun ba públiku kona-ba asaun governativa. Atividade Meet the Press, atividade ida-ne'e envolve reprezentante media sira no partisipasaun husi membru governu ida, hodi fó esplikasaun kona-ba sira-nia área responsavel espesífiku sira. Koordenasaun servisu ho media ofisiais sira. Hala'o enkontru regulár ho ofisiais media sira husi ministériu oioin, ho nia objetivu maka atu estabelese estratéjia komunikasaun institusionál ne'ebé maka efetivu no kolaborasaun ho jornalista no organizasaun media sira. Sentru Informasaun Suku iha oitavu governu ho naran Naroman ba Suku. Nune'e iha planu asaun anuál diresaun nian tinan ne'e, nafatin tau prioridade ba iha Sentru Informasaun Suku, ne'ebé atu promove suku liuhusi sistema suku dijitál, maka utilizasaun sistema integradu plataforma teknolojia informasaun no komunikasaun iha servisu públiku nian, no atividade sira ekonomia, sosiál no kulturál nian. Intensaun ba introdusaun medida suku dijitál nian maka hein katak servisu públiku bele la'o ho lalais no fasil. Kona-ba atinjimentu Sentru Informasaun Suku nian, tinan ida-ne'e Sekretaria Estadu Komunikasaun Sosiál liuhusi Diresaun Nasionál Diseminasaun Informasaun hahú enkontru koordenasaun hodi ko'alia kona-ba asuntu suku dijitál nian no nia implementasaun ho Ministériu Administrasaun Estatál nian, nune'e mós SEKOM kria ona website hanesan pilotu ida ba iha suku tolu hanesan suku Bidau Santana, suku Mascarenhas no mós suku Kampung Alor. Hanesan ema ne'ebé mak iha responsabilidade tomak ba área komunikasaun sosiál, Sekretáriu Estadu Komunikasaun Sosiál, Expedito Loro Dias Ximenes, lori nonu governu nia naran, husu ba sidadaun hotu-hotu atu uza meius komunikasaun sosiál ho métodu teknolojia ne'ebé avansadu, tenke uza ho didi'ak, kuidadu, atu nune'e bele fó benefísiu di'ak ba ita-nia moris. Ha'u husu ba dala ida tan ba ouvintes, telespetadores hotu, liu ba joven sira. Nonu governu oras ne'e daudaun halo hela, kria hela espasu ho ita sei funsiona ona ita-nia fibra ótika, tantu kabu submarinu ne'ebé prontu ona atu hahú la'o iha tinan ida-ne'e. I ita hein katak ita-nia internet sei lalais liu, ne'ebé ho situasaun ida agora. Ne'ebé bainhira ita-nia internet nia aselera lalais liu, la'o lalais liu, ita tenke uza ida-ne'e ba ita-nia moris loroloron nian. Ba iha hanesan benefísius ba ita. Benefísiu ba ita-nia moris loron. Benefísiu iha parte ekonomia. Oinsá mak ita bele halo komunikasaun ho ema seluk ho lalais. Tanba agora ita moris era dijitál, bainhira ita uza sala dijitál, la'ós de'it fó benefísiu ba ita, mas fó mós risku ba ita. Tanba ne'e, ita hotu hein katak, ita uza internet, uza média sosiál, uza ita-nia Facebook, ita-nia Twitter ka, ita-nia TikTok, ne'ebé ita halo komunikasaun ho mundu, komunikasaun ba ema seluk, ita halo ho didi'ak, respeita malu, hodi nune'e ita-nia moris ho ema seluk bele konfortavel liu, bele di'ak liu. Esforsu governu hodi kria meius komunikasaun sosiál oioin ho teknolojia ne'ebé avansadu, hodi fasilita informasaun ne'ebé kredivel no edukadu ba dezenvolvimentu iha rai doben Timor-Leste. Di'ak, imi mak futuru ba nasaun, tenke eskola di'ak, labele.